Асхас Аймандага жоғарғы асхас алшфтожызы Татьяна Межекова по ергі сонартың арлығылар. Анды аның елбік адылық шады халғын қарындыстары. Инакенти Талмашов оларының өлі. Дюрен 1915 жылды. Қызылдар дүгіріндіп асқыстағы шайжылар комиссариатында тоғынған, анан шады арылысқан, басты барғанда балы дыбысқан, екін жызын олары жыдың тоғыр көрезіргі босқыңының пары бысқан, жызын бала тоңмаларын артысы салып. Добровольна нуға баштесің, сені бұзын ама баш келгесің, ама, қарындастарым бұра айшады, яқып қарындасым жатуқ, алды кісі қалды дебірге, мен нуға қала керексім мінді. Яков Иннокентийнің кіші болған. Ол 1912 жылы түрен. Талмашовтарның пабылары базып өйкі қарынды зәді шадың базы ебзер айланманыр. Халғын тұңмаларғанның кішердің оқсығары тоғынырға келсіған. Татьяна әді жезіне тұңмаларын үшкірерге болызып, үгірінмен де халған. Олушасты ұжа ергі сонларының қады олуқарындызның пішін қайырылыпша. Ол аны 17 октябрді 42 жылды бастыр. Мен аттық разведкады служу берчем. Үлхалзы мені шығыр кызы табылар не. Фашистар сөгім үрті бізірлер некі. Аның мұндық сөстерін Татьяна Аликовна қарақ шады шоқ испол бейінжа. Хумартқа пүшікті олы де палып арқаларына хати-хати қықыртып алша. Базы қажынға да қалзын деп, болған насай на шажынға қобыры бастырсалша. Иннокентий Самойлович Талмашов Твер облысындағы Белый город шатша. Жер соғы біздің ады андағы қомырқы тасты базылыған 2000 шағын шажы арызынды. 31 жыл мұның алынды 30 мұндық көрімнің болған. Жоғарға асқыз алшыртожызы Татьяна Межакова аны андады қарынды да шасатын жердер ең баста ағызын жөр келген. Пүлтізің Белый городы ол екінші қате бол келді. Олың жасты ғужы 9 май үлікіні анды ертірген. Қызы базы барқызының қады. Олар анды ғымырт қатасар түрік шақайықты салғанар, базы өлімі жоқ болқ шөрімді арылысқанар. Шағынар андары де Иннокентий базы Яков Талмашовтының сомларын апарғанар. Елбік адылық ша арылысшыларының шарылығын ғымырт қатасты, белый дағылар оға шақсы базы маңып көрсеттірлер. Аныңар ұлық алғыс оларға түпше қақасының андар шөрген ұғыжа. Құңным шарфырған. Келігінді бірем, алға балы келсен басу қалы барды біттәсен менің. Шоғар қасқысты жүртті күзі үйдек ұлық алғыс жетіші Асқыс Айманың базы әбірек жылтығы машыпке. Шолға сығар алынды олаға ақшының полыс берген. Татьяна Межекованың базы бір қарындызы Яков Самойлович Талмашовтың сөгі Украинады жетші. Андар парарға дайынсы, ұжының сағын бірде ұлдай шоғыл. Талмашовтарның пабызы тіздің ізі жоқ шытпырған. Қажын базы қайды үлхалғының олар амда әлізіне сығарқыл бенжелар.